Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sekarang kita akan ke tugas 6, yaitu ada 4 hal yang harus kita lakukan. Yang pertama adalah menambahkan dan mengatur satu filter, kemudian menambahkan dan mengatur elemen, kemudian menambahkan dan mengatur transisi, kemudian menambahkan dan mengatur efek suara. Oke, yang pertama kita ingin menampilkan atau menambahkan satu filter ya. Filter itu supaya gambarnya agak terlihat berbeda dengan menggunakan filter. Oke, misal di sini kita mau menambahkan filter di sini ya. Nah, bagian yang akan difilter itu kita pilih kira-kira yang mana dengan cara mengambil pada efek gitu kan, filter, kemudian kita tambahkan filternya ya, misal di sini ya, maka bentuknya akan seperti ini. Halo friends, my name is Kaya Yukati and my friends, Oke, itu cara menambahkan filter. Kita coba dengan menambahkan transisi, bisa nggak? Oh, nggak bisa ya. Jadi filter itu ini caranya ya. Jadi kita letakkan persis pada bagian yang ingin kita beri filter. Misal di sini, nanti kita arahkan ke sini ya filternya. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ketika muncul si anak ini, dia langsung muncul filternya. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo friends, my name is Kaya Yukati. Oke, itu cara menggunakan filter ya. Sekarang coba kita gunakan filter lain, misal Oke, coba misalnya kita coba ya. Nah, kalau ini tidak terlalu terlihat, coba ini. Oke. Halo friends, my name is Kaya Yukati and my friends, we are from class 9B. Today, I'm going to show you about how to make. Oke, itu cara menambahkan dan mengedit filter ya. Jadi kita tinggal letakkan filternya di atas video kita. Kemudian kita sekarang mau menambahkan elemen ya. Elemen yang akan kita tambahkan nanti yang ada ini ya. Oke, ini kita nonaktifkan dulu chroma key-nya. Nah, kita mau menambahkan elemen yang ada di sini ya. Ini jadi ketika muncul kata loaded ini nanti muncul elemen ya. Nah, kita ambil dari sini elemennya. Oke, misalnya ini ya. Ini biasa digunakan. Oke, nah elemennya kita atur, dia munculnya nanti di mana, kita arahkan. Jadi terlihat nanti ketika muncul teksnya ini ada elemen yang muncul juga ya. Biasa digunakan oleh gitu kan? kita ya. Nah, kita atur juga untuk yang lain, misal ini kita atur juga Untuk masak. nah, oke, ini kita coba Kita ya, untuk masak. kita pendekkan, tidak terlalu panjang. Nah, ini ketika elemen akan use by YAML juga kita munculkan di sini ya. Jadi kita paskan Kita ya, untuk masak. Oke. Coba kita
coba lagi ya untuk masak. tuh. Nah, yang lain juga kita sesuaikan. Untuk bikin minuman di rumah. Oh, ini cooking food di sini tadi. Oke, kita tambahkan lagi elemen, misalnya ini tambahkan juga. Bikin minum. Ini tinggal kita arahkan di sini. Coba kita replay. Kita ya untuk masak, untuk bikin minuman di rumah. Oke, coba kita rubah lagi. Biasa digunakan oleh. Oke, ini kita majukan. Kemudian ini juga kita majukan supaya kata-katanya keluar itu pas ya. Ini biasa digunakan oleh ibu kita ya untuk masak. Nah, masak di sini kita taruh di sini, nanti muncul elemennya. Untuk masak, untuk bikin. Oke, ini ke sini. Tambahin elemen lagi, misalnya ini. Bikin minuman. Nah, arahkan juga elemennya supaya munculnya di sini. Minuman di rumah. Nah, itu clue-nya. Kalian tahu teks apa yang digunakan? Oke, nah itu cara menambahkan elemen ya. Kemudian kita mau menambahkan transisi. Oke, transisi berarti perpindahan antara satu video dengan video yang lain ya. Jadi biasanya di sambungan-sambungan ini kita perlu membuat transisi. Maka kita arahkan ke transisi, kemudian kita pilih transisi yang ada di sini ya. Di sini ada banyak transisi, kita tinggal memilih saja yang mana kira-kira yang cocok untuk video kita. Oke, untuk transisi yang basic ya, kita biasanya menggunakan apa? Ini ya. Jadi dissolve. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia transisinya, kemudian yang ini juga bagus. Kita pakai di sini transisinya. Silakan lihat videonya. Untuk transisi berikutnya kita ingin menambahkan efek suara ya, efek suara. Oh iya, untuk transisi jika ini terlalu panjang atau terlalu pendek kita bisa sesuaikan ya. Pertanyaan, silakan lihat videonya. Nah, jadi kita bisa atur di sini untuk panjang pendeknya transisi. Kemudian kita mau mengatur suara. Oke, saya sudah menyiapkan beberapa suara. Jadi suara ini saya akan keluarkan ketika tanda elemen ini muncul. Ini Ya, suara ini saya sudah siapkan, namanya suara apa ya? Nah, pop. Nah, ini suara pop. Kita keluarkan nanti ketika suara bloop ini muncul. ini Nah, ini coba kita besarkan dan kita keraskan. teks ini, Oke, kurang maju. teks ini, Kurang maju. teks ini, teks ini, Masih kurang maju. sini, sini. Ini harus kita benar-benar paskan ya, supaya keluarnya itu pas. Teks ini biasa digunakan oleh. Nah, ini juga kita paskan di sini. Loh. Ibu kita. Nah, kan pas. Kemudian kita arahkan lagi. Masak. Nah, ini di sini munculnya. Kita copy paste lagi.
kemudian coba oke pas. Untuk bikin Nah ini kita juga copy paste lagi dari suara yang tadi sudah ada, kita copy paste di sini. Coba kita cek. minuman di rumah. Pas ya. Itu cara menambahkan efek suara ya, efek suara. Nanti kita Gunakan kalau yang ini kita menggunakan ya oke. Nanti kita bisa menambahkan suara yang lain. Saya kira itu untuk tugas 6, yaitu menambahkan dan mengatur filter, menambahkan dan mengatur elemen, menambahkan dan mengatur transisi, kemudian menambahkan dan mengatur efek suara. Untuk tugas 6 mudah-mudahan bisa memenuhi syarat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.